Ағбандағы 10-ҷы школа имнег службазының гвардия старшиназы Катя Перекрещенконың адын турыстығ ал чӧрче. Илбек Ада чаа алнында ол мында вожатый полып тоғынған. Аачын ыырҷы чаанаң кірібіскенде, медсестралар курстарын тоозып алып, чир-суун арачылирға пос кӧңнінең парыбысхан. Катя Перекрещенко чаа одынаң палығлат салған 500 азыра солдатты сығарып алған. Махачызы ӱчӱн Хызыл Чылтыс орденнең паза «За отвагу» медальнаң таныхталған. 1944 чылда 17 январьда чахығ толдырарға парып, 24 частығ хыс паза айланмаан. Аның чуртас паза чаа чолынаңар танығлар школа музейінде хайраллалчалар. Ағаа хоза школа тастында хумартхы чарды хазыл парды. Пістің городта пір улица Катя Перекрещенконың адын алып чӧрче. Разведчица полған. Ағаа пістің школада мемориальный доска азыдылған. Ол піске чахсы кӧзідім полча. Ағбанда Тельманның орамазындағы сырытта Илбек Ада чаа тузында городтағы госпитальларда ӱреен чааҷылар чатчалар. Мында 102 кізінің ады пазылығ. Оларның кӧбізі олаңай солдат. Хумартхы тасты 1997 чылдаң пеер 25-ҷі школа хайығда тутча. Аймах класстар ӱгренҷілері аны тис-тізеп кӧрчелер. 9 май алнынҷа олар мында кибірлі митинг иртірчелер. Пу кӱн чир-суун махачы арачылаан чааҷыларны, ыырҷыны унада сабарға тылдаң хабасхан улусты сағысха кирерге чыылысханнар. Митинг соонда хумартхы тассар чахайахтар салылған.